Adhu. Adhu. Kak. Wes. Ketok. Tadi pas la roko' katobuk, pas la roko' katobuk, ya Allah. Roll kamera, action. Cek. San. Bisa. Ini ku ganggu di kanan. Cocok nyambi akail ini. Aduh, mana deh? Apa, Ja? Engko', Pak Wes. Oh, yang terakhir, Bang. Oke, Bang. Anu jauh. Masih. Duh, Aduh. Nggak payah disebut. Wah, action gua lagi, anu, endin lah. Nah. Dun. Terkenal dan Oh, Bang, di Iya, bisa kenal, bisa kenal. Action. Oke, sekarang maju ya. Tekan Jamil. Kita sadar langsung. Gentek, Lan. Pak. Lan, gentek sorry ya, petek, guru berkah itu. Pak, gentek gitu, Lan, tadi Pak berkah. Ini guru kan berkah. Iya kan? Ah. Ayo, boleh ada kopi, Lan. Ah, sih, pakai tadi, oh iya, iya. Ah. Kan ngalih ya. Yes, sehat. Ya? Iya, lumayan lè dua. Kenapa ada masalah lain lè tello' deh. Ora itu sirep ya itu. Oh iya. Kek. Nah. Setelan dijaga. Pak, kan tolè clear kan? Aji maksudnya Pak berkah tadi kan atau begitu. Yo, action. Action. Tapi dialog polè itu ya. Ayo, Mas, celler. Tapi dialog polè itu ya. Yo. Action. Action. Gentek, Lan. Pak. Bengkok, dapat. Apa yang gitu? Iya, aji saya krek lagi. Lakar aji saya krek. Saya cekrek. Aduh. Bisa diatur kan dia jadi tenang. Masuk akal sih. Tapi mana itu rokok, pas jadi ini nanti kan di rokok kan. Kenapa sampai ke rokok? Kerja. Bin Masun, bin. Bagi admin tuh. Ada bagi bining kan? Di minta tap, re. Ah, iya. Kena. Kira berapa? Tapi ya. Yo. Poso ta pakai ngerti syuting itu. Iya, syuting itu, re. Roll. Ini lagi salah ada halo. Oh, kalau bisa. Yo. Ya, HP tak kuat aja, no. Kamera. Action. Balik saya kasih, sampai kasih. Lanjut kamu aja. Biasa, kalian cek legend. Cut. Nggak apa. Iya deh, iya. Pola bâdâ na'-kana'. Kamera action. Tak apa, Lan. Ku bocah rasun. Kelero lanjut. Yo, yo. Aduh. Aduh. Ah, gelas ya, Rina. Iya, Lala. Jadi, kan, kalau total mereka dialog, baru lagi lanjut. Kan ada di Iya. Beri tahu, ah. Benih. Iya, sih, kok lo Lanjut iya. Kamu deh. Nggak tahu. Action. Iya, gua nggak tahu. Iya, lah, apa mau kecap sih kan aktivitas. Kela lo makan itu. Iya, iya. Yo. Salah tobuk lah, anu, kan. Apa harus galu gigi, nak? Lah, pesan nyaut. Pala ro, betul. Sok tebel galu. Aduh. Iyâ, Bos, lucu. Arapa? Lucu. Kan mengingat masa lalu. Sorry, bukan bujur. Iyâ, iyâ, saya tanya kemarin, kemarin. Oke, tanya kemarin. Iyâ, gua tanya. Sesuai dengan Ente, nah, kalau ada dulu, kemarin dia. Duh, hei, Pak. Cara enggak nang dhibi', ada kecek tega lah. Ya, oke. Bu, iyâ kan pas itu, pas la roko', tau, bu, jatuh, Cer. Anjir. Iyâ, Pak. Kan bâdâ jâ ribet, lah. Masih belum ngucap Bang Dâjâ nih gua. Yuk, langsung.